memerlukan B12. Mata memerlukan beta karotin. Apa lagi? Tulang memerlukan kalsium dengan bantuan vitamin D untuk penyerapan. Jadi itu adalah contoh-contoh dan banyak lagi. Ada 90 semua. Jadi secara logiknya gabungan daripada semua itulah yang menunjukkan 40 hasil setiap hari. So kita tidak boleh lawan. Ini adalah kata-kata pakar. Nomor 2, langkah yang kedua adalah pengambilan oksigen yang cukup. Macam mana? Secara semula jadinya adalah senaman. Senaman. Jadi ini adalah cara yang semula jadi, yang sebenarnya zaman sekarang ini susah. Kalau dulu-dulu orang pergi kerja jalan kaki, sekarang mau jalan kaki dekat pun kita malas. Naik tangga 1 tingkat pun mau juga naik lift. Jadi sebenarnya kita semakin malas, secara otomatiknya kita semakin kurang bersenam. Sedangkan ini merupakan langkah yang kedua. Jadi ini kita harus pikir. Langkah yang ketiga adalah detoksifikasi. Detoksifikasi. So apa ini? Senang saja. Buang racun. Dari mana? Dari usus. Seperti yang kita tahu, usus kita merupakan salah satu daripada 5 organ detoksifikasi. Jadi kenapa usus yang dipilih? Sebab usus merupakan organ yang paling kritikal. Di sanalah tempat sebenarnya khasiat dicernakan ataupun diserap. Jadi kalau tempat penyerapan khasiat kita ni kotor, maka yang kita serap juga kotor. Logik. Jadi kita belajar sedikit pasal usus kita. Usus kita berapa panjang? Katalah panjang ataupun ketinggian kita adalah 5 kaki. Usus kita sebenarnya adalah 6 kali ketinggian kita. 6 kali ketinggian. Jadi kalau kita setinggi 5 kaki, bila kita kira 5 kali 6 adalah 30 kaki. Jadi 30 kaki itu bukanlah satu jarak yang pendek. Dia adalah sesuatu yang panjang. Jadi perut kita bukanlah besar, kecil. Jadi macam mana susunan usus dalam perut kita? Mestilah dalam keadaan yang padat. Jadi apabila kita makan apapun makanan pun, selama bertahun-tahun dia terkumpul, mesti ada yang tertinggal di dinding-dindingnya nih, melekat. So ini kita panggil sebagai najis terlonggok. Ini adalah apa yang kita panggil sebagai najis terlonggok. Jadi najis terlonggok nih sebenarnya ikut kajian setiap orang mempunyai 3 hingga 5 kg. Setiap orang. Jadi kita bayangkan apabila kita angkat beras yang seberat 5 kg itu, begitulah berat yang di dalam perut kita. Jadi kita kena tahu. Dan najis-najis terlonggok ini juga boleh melakukan proses penapaian. Melalui proses penapaian dan menjadi lebih kurang 22 jenis racun. Dan 22 jenis racun ini kalau diserap oleh usus kita akan dihantar ke seluruh sel badan kita. Dan secara otomatis badan kita jadi sakit. Jadi itu sini kita nampak usus sangat penting untuk dibersihkan. Jadi apabila ketiga-tiga ini dijalankan, dan sepatutnya dijalankan setiap hari, setiap kali. Sebab 6 punca tadi tidak pernah rehat. Setiap saat pun tidak pernah rehat. Jadi kita kena lawan dengan 3 langkah ini pun jangan pernah berhenti. Kena berterusan. Jadi di sanalah barulah kita dapat sesuatu apa yang kita semua perlukan, apa yang kita semua mahu, yang kita sangka sebenarnya kita telah jadi adalah yaitu sehat. Sekarang kita berada di keadaan sakit. Cuma sama ada kita mau teruskan pergi kronik ataupun kita mau pergi kepada sehat. Kita kena tengok balance antara 2 keadaan ni, punca sakit dan juga langkah asas. Jadi melalui 3 langkah ini sebenarnya kita memberi apa yang sel kita perlu, yaitu udara yang cukup, air yang bersih, dan khasiat yang cukup. So daripada 3 langkah ini juga akan memberikan apa yang sel kita perlukan. Maka sel yang akan dilahirkan adalah sel yang sehat dan juga akan memberikan badan yang sehat. Jadi daripada tinggal langkah asas ni, lain orang mungkin akan mendapat fasa sembuh yang berbeza.
Orang yang banyak toksin mungkin akan berasa gatal-gatal di badan. Ada mungkin dia akan berasa demam. Semua itu sebenarnya hanyalah sementara. Sementara saja, oke? Itu yang kita panggil sebagai fasa sembuh. Fasa sembuh. Oke? Mungkin kita akan mengalami suatu keadaan sakit dan pada bagian ini kita akan berada dalam keadaan sehat. So kita kena melalui dalam keadaan ini, fasa sembuh. Oke? Kita akan demam sedikit. So itu kita kena paham supaya apabila kita melakukan 3 langkah asas nih, mungkin kita akan berada dalam keadaan fasa sembuh, tetapi bila kita tidak tahu, kita akan cakap sebenarnya kita makin teruk. Tetapi tidak. Itu memang adalah proses pembuangan racun dari badan kita. Dan apabila sel kita telah ditukar, sebab sel kita sentiasa bertukar, maka kita akan mencapai ke satu keadaan yang kita mahu, yaitu sehat. Dan kita akan teruskan ini, sebab yang ini tidak pernah berhenti. Jadi itu adalah mengenai MRT. Ini adalah satu kefahaman mengenai MRT, di mana setiap orang sepatutnya paham pada zaman ini. Jadi tidak ada seorang pun yang terkecuali mesti faham. Jadi ini adalah menjawab kepada macam mana kita boleh sakit, macam mana kita mau sihat. Dan selepas ini saya akan bincang mengenai, seterusnya adalah mengenai bagaimana, apakah jalan yang telah diberikan oleh syarikat yang telah membawa MRT ke Malaysia. Jadi apabila dia membawa satu kefahaman, mestilah syarikat itu juga memberikan satu jalan. So jalan ini sama ada kita ambil ataupun kita tidak ambil, itu adalah terpulang kepada kemahuan kita untuk sehat ataupun tidak. Oke? Jadi di sini saya akan menunjukkan macam mana kita boleh penuhi ketiga-tiga langkah seperti yang telah disarankan oleh Elkin, yang telah menjalankan kajian selama bertahun-tahun untuk memenuhi apa saranan 3 langkah MRT ini. Oke? Jadi di sini kita akan melihat berdasarkan 3 langkah ini. Yang pertama sekali adalah langkah pertama adalah yang ini ya. Oke, langkah kedua, dan ini adalah langkah ketiga. Kenapa saya tulis ketiga-tiga nih? Sebab daripada ketiga-tiga langkah nih, yang paling penting sebenarnya untuk kita lakukan dulu adalah detoksifikasi. Sebab apabila kita fikir secara logiknya, kita perlu membersihkan tempat penyerapan khasiat terlebih dahulu sebelum kita menyerap khasiat. Apabila tempat penyerapan khasiat kita itu kotor, maka yang kita serap pun kotor. So kita rugi. So kita kena bersihkan usus. So kita mulakan dengan langkah ketiga, yaitu laktos. So apakah laktos nih? Laktos adalah teknologi Jepun yang dibawa ke Malaysia sebab telah terbukti begitu berkesan sekali untuk langkah ketiga ini. Sebab dia laktos, satu, dia boleh buang najis telonggok. Nombor 2, kita cakap mengenai sesuatu yang memang tinggal di dalam usus kita hari-hari, yaitu bakteria. Bakteria yang bagus disebut sebagai bakteria bifidus. Dan laktos akan membekalkan lebih kurang 1 bilion bifidus untuk kembalikan kesihatan usus. Dan selain daripada bifidus juga terdapat yang saya panggil sebagai bakteria jahat. Dalam keadaan sehat, bifidus dalam perut kita adalah sebanyak 80% dan bakteria jahat adalah sebanyak 20%. Yang ini kita digelar sebagai sehat. Syukurlah kalau kita berada dalam nisbah ini. Tetapi apabila kita telah melalui 6 punca sakit tadi itu, bifidus akan berkurangan dan bakteria jahat akan bertambah menjadi 50-50. Kita ambil contoh. Jadi dalam keadaan ini kita akan mendapat sejenis penyakit yang disebut gastrik. Kenapa? Sebab dalam usus kita asam. Asam. Jadi usus yang asam ini akan